Ibam forte via sacra, sicut meus est mos, nescio quid meditans nugarum totus in illis accurrit quidam notus mihi nomine tantum arreptaque manu, quid agis, dulcissime rerum? Suaviter, ut nunc est, inquam, et cupio omnia quae vis. Quod sectaretur, numquam et vis occupo. At ille: Noris nos, inquit, docti sumus. Hic ego: Pluris hoc, inquam, mieris. Miseri discedere quaerens, ire modo ocius, interdum consistere in aurem, dicere nescio quid puero, cum sudor ad imos manaret talos. O te, Bolane, Cerebri, felicem aiebam tacitus, cum quidlibet ille gareret, vicos urbem laudaret, ut illi nil respondebam. Misere cupis, inquit, abire, iamdudum video, sed nil agis, usque tenebo. Persequar hinc quo nunc iter est tibi. Nil opus est te circum agi, quendam volo visere non tibi notum. Trans Tiberim longe cubat is prope Caesaris hortos. Nil habeo quod agam et non sum piger usque sequar te. Demitto auriculas, ut iniquae mentis asellus, cum gravius dorso subit onus. Incipit ille: Si bene me novi, non viscum pluris amicum, non varium facies. Nam quis me scribere pluris aut citius possit versus? Quis membra movere mollius? Invideat quod et Hermogenes ego canto. Interpellandi locus hic erat: Est tibi mater, cognati quis te salvo est opus. Haud mihi quisquam omnis composui. Felices nunc ego resto, confice, namque instat fatum mihi triste. Sabella quod puero cecinit divina Motanus urna. Hunc neque dira venena nec hosticus auferet ensis, nec laterum dolor aut tussis nec tarda podagra. Garrulus hunc quando consumet cumque loquaces, si sapiat vitet, simul atque adoleverit aetas. Ventum erat ad Vestae quarta iam parte diei praeterita, et casu tum respondere vadato debebat, quodni fecisset perdere litem. Si me amas, inquit, paulum hic ades. Inteream si aut valeo stare aut novi civilia iura, et propero quo scis. Dubius sum quid faciam, inquit, tenere linquam rem. Me sudes. Non faciam, ille et praecedere coepit, ego ut contendere durum cum victore sequor. Maecenas, quomodo tecum? Hinc repetit. Paucorum hominum et mentis bene sanae. Nemo dexterius fortuna est usus haberis manum adiutorem, posset qui ferre secundas hunc hominem velli si tradere. Dispere amni summosi somnis. Non isto vivimus illic quo tu rire modo. Domus hac nec purior ulla est nec magis his aliena malis. Nil mihi officit, inquam, ditior hic, aut est quia doctior, est locus uni cuique suus. Magnum narras vix credibile, at qui sic habet? Accendis quare cupiam magis illi proximus esse? Velis tantum modo quae tuam virtus expugnabis, et est qui vinci possit eoque difficilis aditus primos habet. Haud mihi dero muneribus servos corrumpam, non hodie si exclusus fuero desistam, tempora quaeram, occurram in triviis, deducam. Nil sine magno vita labore dedit mortalibus. Haec facit, ecce fuscus Aristius occurrit mihi carus et illum qui pulchre nocet. Consistimus. Unde venis et quo tendis? rogat et respondet. Vellere coepi et pressare manu lentissima bracchia, nutans, distorquens oculos, ut mihi riperet. Male salsus ridens dissimulare meum iecur urere bilis. Certe nescio quid secreto velle loqui te aiebas mecum. Memini bene, sed meliore tempore dicam. Hodie 30a sabbata, ventu curtis Iudaeis oppedere. Nulla mihi, inquam, religio est, at mihi sum paulum infirmior unus multorum ignosces, alias loquar. Hunc in solem tam nigerum surrexe mihi, fugit improbus ac me sub culturo linquit. Casu venit obvius illi adversarius et quo tu, turpissime, magna inclamat voce et licet antestari, ego vero oppono auriculam, rapit in ius, clamor utrimque undique concursus. Sic me servavit Apollo.